Oi. Yangziba lula. Tsungde mülung. Nyikha pünü zisho zü shenyi roko. Atsüko. Yangzirenü. Ihsa ziyoba tsü amüdhe thsanungbai. Lukabe mülungnungbai. Itarü tsü sasü minya mitsere müthsanungba hai. Itarü tsü ihsa atsanü khidong tokmüjangbe yanunü. Cho. Sürü amilang yaro, nührüsü ground la zuro yaba thingnung sü kohle. Participants ti chair ti zakeba khanglang zuro yaba thingnung sü kohle. Amilang yarüti sü, nührünü ground la zuroba thingya khangla, chair ti participants ti pümba khangde yaba roba thingnung kohle. Ihsa chinginang thapche changkanü, anyezelang sü khikhu alange balinung, anyezelang bekhyah tharo pajila khikhu alange balinung. Hütsüeko nung information ta chomüchi jüre, shibülung nümderü tide, anyezelang khikhu alange balinung, tharo pajila, ko artist anengdi khürü David Konyak, ko Bello Konyak, ko khürü local artist rü ronü lile, arühnü perform thsanung ba lile. Hütsüeko nung nührü apüm anyezelang seta ro lange mumunungba, khechonungba nührü te kihchinü müdhesohre. Ade tsürüba tsü khüyela. Zangtrung. Tsü Müngulang Chingshaba. Ade thsanungba tsü Khanglang Shaba. Jing anyena shaba, atsa achangka linung. Now, ready ang aro. Ready ang. One, two, three, start. Mungmütra area, Mishang Chiroko first. First, Mungmütra area. Second, Seh area, Mishang Chiroko nung liro. Akabi ade, khara tusako. Anyüla Singdi area Michang Chiroko third. Ade maka tutaya le third. Third tutaya le, ade dashi makabya le. Ade dashi asongba tutaya le. Makap, makap. Rangcho.